Maiko a Ghana ndi Nigeria ndi ena mwa maiko amene apindula kwambiri pachuma ndi ulimi wa nsomba ya mlamba. Pachiyambi maikowa anayika maziko abwino pa ntchito yoonetsetsa kuti ulimi wa nsomba makamaka mlamba catfish mchingerezi uziyenda. Maikowa alinso ndi ndondomeko zabwino zolimbikitsa ntchito yofofaza ndi kusintha kakomedwe ka nsomba monga kuziwamba zimene zimapangitsa kuti mtengo wake ukwere. Nalo dziko la Malawi silili kutali kwenikweni pa ntchito imeneyi. Mbuyo konseko takhala kuti kulimbikitsa milamba, kuleta nsomba izi ndi izi, zambo ndi zina zotero. Koma pakhala ndi chinthu china chake tsopano chakuti anthu milamba imakhala yovutira kugulitsa. Tingira mwina zipembedzo ndi zina zotero. Komanso anthu sikwenikweni mbuyo mu zinali zoti akhanga milamba. Koma posachedwa apa pakhala chinthu china chake chakuti tsopano anthu amba kusintha kachitidwe ka zinthu. Kudya milamba sinkhani. Sabata ino tikadali ku National Aquaculture Center ku Domasi m'boma la Zomba kumene ntchito zosiyanasiyana zotukula ulimi wa nsomba kudzera mukafukufuku zili mkati. Sabata yatha tinakufotokozerani kuti imodzi mwa ntchito zochititsa chidwi zimene zikuchitika kuno ndi ntchito yochulukitsa mbewu ya nsomba ya mlamba. Mukuyankhula kwake mkulu wa nthambi imeneyi ya Brino Chirwa akuti nthambiyi yayika chidwi kwambiri pa ntchito yochulukitsa mbewu ya mlamba kamba kuti ndi imodzi mwa mtundu wa nsomba zimene zimakula kwambiri mu nthawi yochepa chabe. Izi zikutanthauza kuti ngati pali mtundu wa nsomba umene uli ndi kuthekera kwakukulu kobweretsa phindu kwa mlimi ndekuti ndi nsomba ya mlamba. Mlamba umakula mofulumira kwambiri. Kuweta mlamba kuchokera pa day 1 pofika 6 months mukunena mlamba onena kuti half kg above. Ndiye amene anzathu a business tangowerengera kuti kapena mlamba wa 1 kg or half kg umakhala ndalama zingati. Tilekeze tsopano wete milamba tilekeze 5,000. Similiyoni oyigwira kale. Koma zonsezo zikutengera kuti tiwete nsomba yofulumira. Pano pa vuto limene tili nalonso muno Malawi ndi nsomba yakuti yokula mofulumira. Mlamba ndi nsomba imene imakula mofulumira kwambiri. Demand pano ilipo. Anthu akudya mlamba ngati chani, ngati sizi kuti tikutiranso processing. Ndiye ndi mbali imodzinso kuti anthu atha panga so ndalama kwambiri. Kumagulitsa na nsombawo komanso zenizeni nsomba zenizenizo titha kupindula ndipo ngati dziko ndi mbali imodzinso imene titha kuchita invest kwambiri anthu. Ndilimbikitse kwambiri anzathu mtown amene akukhala m'madera kuti ali ndi madzi pena pake tiyendepo milamba. Mudzaona kuti kutsogolo kunoko economy yathu idzachita so count kuti mlamba ikoli sikuchita china chake kwa economy yathu. Mlamba ndi ofunikira kwambiri chifukwa chakukula imakula very fast, imakula kwambiri mofulumira. Ndiye ngati dziko tikuona kuti mlamba ndi mbali naso imene kuti titha kulimbikitsa kwambiri. Chifukwa chani mlamba? Titolengera zitsanzo maiko anzathu ku Ghana, Nigeria. Anangochita tani economy to say panopa catfish ndi nsomba imene tinatiwete. Kupeza kuti dziko lonse nkusintha, kupeza kuti moyo wa anthu zochitika ndi zina zotero nkusintha chifukwa cha moyo cha ulimi wa milamba. Ndibweranso ku nkhani imeneyi. Why mlamba osatika pena zina zonse zili kotero? Mlamba utakuwetedwa pamalo ochepa. Milamba yambiri pamalo ochepa. Tilekeze mtown. Ulimi wako mwina ka 2 by 2 meters. Uyika kwa milamba pa 2 by 2 tawika kwa milamba ka 6 feet. Uweta mene muja ndi mbali modza kuti pa nyumba iyo yonse itopeza kuti kudya nsomba titalimbikitsa nsomba ngati zimenezi. Mwina anthu kumati koma nsomba nanga si imene imakhalira mlamba tikulimbikitsanso kuti anthu azichita processing. Alichita processing mlamba uja sakhala so ngati mlamba. Ndinakadya mlamba ku Ghana inamba inja kwa tukonkuja. But the way they are doing it kuwamba kuno kuoneka so kuti nsomba ndi nsomba ile onona ndi mlamba. Tikufuna chitsogolo cha mala chikhaleso chimodzimodzi. Nigeria unabani apita chitsogolo, Ghana apita chitsogolo, ndiyo imwe milamba omweyo. Why not Malawi? Kuno tikufuna nsomba kwambiri.
ndipo ndikupereka chitsanzo mene Lake Chilwa inauma, nyanja ya Lake Chilwa imauma nthawi zina itauma somba imene inayamba kutuluka nali mulamba, anthu timadya milamba ting'ono yes kati anthu akudya milamba ting'ono ititoli ife timashanga ndi mbewu, it means pali vuto. Ndipo pano milamba ili ndi demand yokwanira, so tikuona kuti mulamba ndi somba imene sotitha kulimbikitsa pamene kulimbikitsa somba zinazi. Chinanso pamene ndinene mwina ndisangonena mbali yabwino yokhayokha, mulamba vuto limene makhala kuti samatha kubereka bwinobwino mayiwe kapena mtsinje, ndiye ndi pamene pabwerapo ife research tipange somba imene anthu akuifunayo kuti ingabereke bwanji. For information panopa tifuna so tikatenge somba kampango, tabwera ndi kampango tifuna kutsogolo kuti tiweteso kampango pano, so tikupita chitsogolo but we need support. Kuti this center should really center ikhale yoti address zimene zalimi akufuna. Otherwise investment ngati sitigwiritsa ntchito bwino, capacity kudena ku anthu amene amagwira ntchito pano ilipo, financial support it's really what we need somehow. Kuti tachita capitalize malo ano ndithu or funding yaboma ife sitingayifuni, koma we need to start up and start working. Tayambako pa ife tokha ndi zima resources zamene tikuwapeza pang'ono, komabe tifuna we should do more, tifuna tipange more kuti kutsogolo kunoko tidzathe kusimba lokoma kuti Malawi wabwino ndi amene tikunayo kudzera mulimi wa somba, komanso makamaka kudzera mulimi wa somba za milamba. So panopa tapeza ukadaulo mmene tingasetsere milamba. Ukadaulo osetsa milamba ambiri amaudziwa, koma kuti awete zifike pone kuti atha kukagulitsa kuti nditiyana tabwinobwino tasomba ndi mafingering ndi nkhani ina, ndi pamene ife tazama pamenepo. Tazama panopa tiku challenge kuti mutha kubwera kudzagula ana milamba kuno ku National Aquaculture Center mudzapeza. Ngakhale kuti mlamba ndi nsomba yosavuta kusamala komanso kudyetsa chakudya, alimi akufunsidwa kuti asamale. Milamba ndi nsomba zimene zimadya nsomba zinzake, makamaka pamene zili mu damu limodzi ndi nsomba zing'ono. Kotero Achilwa akuti mlimi akuyenera kuonetsetsa kuti nsomba zimene zili m'madamu ndi zofanana msinkhu. Komabe pa mfundo yomweyi, mlamba ndi nsomba imene mlimi angagwiritsenso ntchito ngati afuna kuonetsetsa kuti mu damu muli mtundu wa nsomba umodzi komanso za msinkhu umodzi. Pamene kudya nsomba zing'ono kwinaku, milamba imathandizira mlimi kuonetsetsa kuti mlingo wa nsomba komanso misinkhu yake ndi yofanana nthawi zonse. Ndiyambire kumbuyo kwenikweni pang'ono kuberekesa nsomba za milamba ndalinakali nkosavuta, koma kuweta kuchokera pamene yabereka day 1 kuti ifike pone kuti sapano kasomba yake nkoti tithawaika mdamu, ndi ukadaulo wina amene tikufuna alimi aphunzire. Ndiye ndipambovutadi pamene chimavuta ndi chani tiyana timene tiwani timadyana kene kakangotika kulako pang'ono kamadyezi zake zazing'ono. 2 mapezeka so kuti paliso zina zilombo zimene zimatha kuononga so kudya so tiyana tasomba tamilamba tiji madzi, quality ya madzi kuti madzi ali bwino zimatha so kuononga so, komanso ngakhale kuthawa kumene somba kungoti zikangona lyo mwetera kutelekeze ife somba timayetera mu mahapa, zikangona limene mpoboka zonse zimangothawa. So kuweta kufunika kwa daulo, koma mene tikufuna so kuti panopa tiyamba ma training ophunzitsa alimi kawetedwe ka somba kuchokera pa day 1 kufika pone kuti somba ikhala fingering. Yes, sona somba zijawachita stock. Ukapanda kupanga bwino ngati mulimi, ukapeza kuti somba so zikudya so zinazi zake. Mwina hapo usapita magramu kuti timapanga bwana timanena kuti somba yowetedwe imene imadyedwa ikhale yaikulu 3 times. Pamene ikhale yaikulu ngati ina telekezo yowetedwe ikhale 3 grams, mulamba akhale 2 grams. So mulamba zikhala ocheperapo ina ija yaikulu. So ikamakula iyi iso izikhala kuti kubwera pomwe pamene azafika bona kuti atha kumadya somba zija zonse zakula. Zikakhala kuti muli mitundu ingapo ya nsomba. So kandi zambo poweta mwanjira ina 2/3 mchizungu. 2/3 ya size ya mulamba ina ikhale ndi yokulirapo 2 to 3 mwanjira ina. 3 grams mulamba 3 grams inayo zambo,
2 grams chamba 2 grams mlamba mbona kuti kudya kwake asizingadiani kwenikweni ndiye ndimene wena manena kuti ayi koma mwike nsomba 10 komabe lulu yake ndimeneyo 3 grams to 2 grams basi mzona kuti azikutheka. So ndichotse apa chithunzithunzi kuti mlambo kangoyika ukadya nsomba zake zimatengera ukadaulo umenewo kodi nsomba zinazo tinayika masaizi yanji komanso ndi ubwinonso wina chifukwa nsomba zimene tikuweta za makumba zimene zimaweta za matrabias zimaberekana kwambiri mtani pamene po mulimi amene wamakono mulimi panopa akufuna nsomba yoti yakula zonse zofanana ndiye mukawetera mlamba uja madiyeti anati timabereka amene muja pomalizira umakhala ndi harvest yoti yonse size zofanana zikulu zokha komanso pomadiyeti tija mlamba uja yakula kwambiri komanso muchepesanso ndekuti malo amdamu jakhala ochuluka nsomba zina zizipeza zakudya sizilimbirana chakudya ndi ana aja. So mlambanso ndikufunikira kumene kuphatikiza nsomba zina azichepesa zimenezo zimene tikubweramo mbalimo. So ulimi wa mlamba ndikufunikira kwambiri. Mwachitsanzo tili ndi alimene ku Blantyre already ambakale kutitumizira zithunzi nsomba zimene anagula last month pano zachoka pa kasomba ngati kafingali pano zafika kale ngati zoti atha kudya. So tifuna tichite follow tionenso kuti zikukula bwanji kodi mavuto atamene akumana nawo kodi ife tibwereko bwanji ndiye tikugwira ntchito ndi alimi. Palinso madera ena amene timapitapo tili ndi alimi amene tikugwira nawo ntchito kudedza pali alimi ena kutcholo amene tikungowathandizanso kuti tizitha kuunikirana nawo komabe tikuona ngati sitikupanga mokwanira chifukwa support imene nanena paja pang'ono ikukwanira kwambiri ku zimene zimangochita pano si kutilolanso kuti tipitenso mpaka tipange madera ena koma chikhumbokhumbo chathu 3 years from now tikakhala kuti tachita ndalama zokwanira bwino tifuna tikhale mapulogalamu ngati amenewa ngati support sikwera mofulumira tiyesetsa palife tokha koma we need support kuti tiunikiranenso ndi alimi makamaka alimi oti tithawa magwira nawo ntchito pakati pa research ndi alimi. Ndiunikirepo pali mgwirizano wabwino kwambiri pakati pa ife ndi ma academic institution. For information, fish farming and horse are presented to my institution omweyo. So apart from kuti tikuphunzira kumeneko komanso pali maprogram amene timalumikizana limodzi. Sindinena kwambiri za matrabias amene suli maprogram akulu za genetic improvement ija ndi ma university yangapo MUST Rwanda MUST Rwanda ndi Mzuni tikulumikizana kuti tipanga bwanji then tikupanga chinthu coordinated koma tikufuna so ngakhale zomwe za catfishes tipite nazo pena pake ndithu tilumikizane ndiye amene angapanga pange choncho kuti tingapange bwanji za catfish kuti tineneza feed yomweyi feed yakhale kupangidwa yakuti anapanga feed akutapanga feed zikungothera malere chanchani koma tiona ngati tikatero ndi sindire chitsogolo. Ife pano tayambapo tapanga feed tifuna tiyesema feed onse ambuyo koma pano tili ndi feed imene tinayo NAC feed imene tikuchita produce ngakhale tikuchita demonstrate tinayo anthu abwera athakubwera kudzagula. So sikungokamba nkhamba kama koma tikufuna pechipiri chitsogolo tichite demonstrate pano chimene chikutivuna kuti tikhale startup yokwanira kuti zitha kukhala ndi stock ndithu ya feed yopangapanga. Nkhani imeneyo ndiona kuti tikuchita demonstrate tichoke kumangolemba zinthu zikhale pa shelf koma tipange feed zoti zikhale zoti zapangidwa bwinobwino tichitenso competence zakunja kwanzathu. Nthawi zambiri maondo dalira zinthu zakunja koma pali monga ti feed yomweyo tikhala ndi vuto pano alimi ambiri akudandaula VAT akudandaula why tikanga ifibwanji sikupanga yathu momwe ife tayambapo ndi challenge pano amene akufuna adzaione feed yathu atabwera tikupanga feed and tikuchita supply. Kwa hiyo amene akufuna kudzagula dzayipeza amene afuna kudzaona kuti tikupanga chani adzatha kubwera kuti kuona ku National Agriculture Center. Tifuna izi zipitirire Malawi yense kutsogolo kunoko tisiye kugula zakudya zochokera kunja zimene zili zodula nsomba zathu zikukhala zodula kwambiri chifukwa cha feed imene kuchokera kunja. Pozindikira kuti katundu wapamwamba ndi amene angathandize kupititsa patsogolo phindu limene mlimi angalipeze, nthambi ya National Aquaculture Center ikumanga zipangizo zosiyanasiyana zothandizira pa ntchito yokonza nsomba kukhala zapamwamba zisanafike ku nsika.
Aferuna Kenson ndi mmodzi mwa anthu amene ali kalikiliki pa ntchito yoonetsetsa kuti kupatula kugulitsa nsomba za fresh, nsomba zizitha kukonzedwanso kuti zizipeza mtengo wapamwamba. Okay. Ifeyo mostly timakonda kugulitsa nsomba yakuti ya fresh. Tikaona kuti nsomba tayiweta yakula almost 6 months, yafika pa 6 months tikhoza kuyigulitsa. Imene timati table size. Ikafika pa table size pachiona nsomba tikhoza kuyigulitsa tikakolola. Nsomba ija timatha kutani kumayigulitsa ili ya fresh. Koma sometimes timatha kukhala ndi ma excess cash okuti nsomba zija talephera kuzigulitsa. Ndiye kuopa kuti nsomba yonongeke taganiza kuti tizizipanga process. Ndeno so far tamangitsa ku smoking kini ndicho linga chakuti nsomba ija ina ikakhala tiziyipanga smoke ipangidwe preserve. Komanso in other hand tizipanga add value to the product. Kwa nsomba yoti yapangidwa smoke sometimes imapereka chikoka kwa ogula. Tikati assistant feed manager tangoti bentulana kuti ntchito yanu matani kwenye. Ifeyo ineyo ndimang'anira ku kapangidwe ka nsomba ndi chigayo chathu kuseriko chimene chimapanga chakudya cha nsomba ndi ndimakhala ndikuthandizira kuti chakudya cha nsomba tingachipange bwanji. Panopa timapanga zakudya za nsomba zosiyanasiyana kutengeranso ndi mmene demand ilili. Pena timatha kupanga chakudya cha nsomba chana ansomba. Penanso timatha kupanga chakudya cha nsomba zazikulu. Chakudya chimenechi chimakhala chosiyana motere. Chakudya chimene chimafuna nsomba zazing'ono zimafunanso ngati powder form. Chifukwa ikakhala zazikulu zimakanika kudya. Chifukwa ndi chimodzimodzi kuti mwana wangobadwa kumene mpatse sima chimfongo chidye ndikuti satani sakwanisa. Mapeto ake chakudya chija chimangowonongeka ndi chimodzimodzinso ndi chakudya cha nsomba. Timene tisiyanise ma sizes kuti ichi choyenera kuti nsomba ing'ono idye, ichi nsomba ikulu ikhoza kudya. Kupatula Kenson ndi anthu ena, kafukufuku ndi ntchito zosiyanasiyana zimene zikuchitika kuno pa nkhani ya ulimi wa nsomba wapereka mwayi wa ntchito ya kafukufuku kwa a Edna Misinde. Pakadali pano Misinde ali mu gulu la anthu amene akuchita kafukufuku ofuna kupeza mtundu wa nsomba zocha nsanga zopirira ku matenda komanso zimene zingapereke chakudya cha thanzi kwa nzika za dziko lino. Timakhala tikuswetsa nsomba kuona kuti nsomba imene ikula nsanga nditi kuti tizitha kukapatsa alimi kuti nsomba imene ingathe kukula nsanga kuti angathe kupanga nayo phindu. Kuti kafukufuku ndi amathandiza bwanji pa ntchito za ulimi osiyanasiyana? Amathandiza kuti anthu akhale ozidalira paokha komanso anthu adziwe chimene angathe kuchita kaya kuti awete nsomba yabwino komanso kuti akhoza kuweta bwanji nsombayo. Nsomba za milamba zimathandiza ngati chakudya. Ma proteins amene amapezeka mu nsomba amathandiza ana kuti akule bwino komanso ukautenga ulimiyo ngati business umatha kukuthandizani panopa ntchito zikuvuta ndiye munthu utapanga engage mu ulimi wa nsomba makamaka mlamba imene imakula nsanga munthu ukhoza kuzidalira pawekha ndi kumazithandiza ngati mnyamata. Ulimi wa nsomba pawokha ndi ofunikira kwambiri ku chuma cha dziko la Malawi. Koma pozindikira kuti ulimiwu umachitikira m'malo amene muli madzi ndi zosachita kufunsa kuti ulimi umenewu umalumikizananso bwino ndi ulimi wa mbewu zakumunda. Madzi ochokera m'madamu a nsomba ndi manyowa ndithu pomwe zotsala zochokera ku mbewu zosiyanasiyana monga chimanga ndi chakudya cha nsomba.